In 2021, the commander of Israeli intelligence published a book on designing a special machine that would resolve what he described as a human bottleneck for locating and approving targets in war. A recent investigation by Plus 972 magazine and Local Call reveals that the Israeli army has developed an artificial intelligence-based program known as Lavender, which does exactly that. Tervitus kõikidele vanglaplaneedi sõpradele ja Panoptikumi saate vaatajatele. Samas, kui tänaseks kokku kogutud uudised üle vaadata, siis tundub, et pigem on tegemist Kristjan Pordi portaali saatega, sest väga palju on tehisintellekti, robotite ja muid tehnoloogia teemalisi uudiseid. Näiteks toimus hiljuti Dubais maailma esimene reaktiivülikondade võidusõit ja Google'i tehisaru arvuti DeepMind, mida nimetatakse ka üliinimlikuks tehisintellekti süsteemiks, kuna tuleb mõned ülesannetega toime inimesest paremini, hakkab internetis valesid välja rookima, tehes postitatud sisu üle faktikontrolli. Sarnaseid uudiseid on veel, aga vaatame enne üle mõned muud teemad. Rahandusministeerium teatab meile, et sel aastal majanduskasvu oodata ei ole, aga kuna riigil on raha vaja, siis emiteeriti 250 miljoni euro väärtuses lühiajalisi võlakirju. Ehk siis võeti võlgu ilmselt lootes helgele tulevikule. Aga ei ole eestlased ainukesed need, kellel kõige paremini ei lähe. Hollandis elavaid nigeerlasi ähvardab riigist välja saatmine ja seda samal ajal, kui Ühendkuningriigis on inimesed mures võimaluse pärast, et riik hakkab neid oma kodudest välja ajama, et illegaalsetele immigrantidele ruumi teha. Eelmises saates peatusime pikemalt Moskvas Krokus City kontserdihoones toimunud rünnakutele. Veidi peale saate avaldamist tuli veel selline uudis, et ka Iraan hoiatas mõned päevad enne neid rünnakuid, et midagi sellist võidakse korraldada. Eelnevates saadetes olen ma rääkinud ka sellest, kuidas kryptovaluutasi iga hinna eest mustata püütakse. Küll on need kahjulikud planeedi kliimale ja siis kasutavad need enda tegevuseks terroriorganisatsioonid. Nüüd aga siis kirjutab The Wall Street Journal, kuidas tänu kryptovaluutadele on võimalik Venemaale kehtestatud sanktsioonidest kõrvale hiilida ja sinna relvi müüa. Võibolla mäletate veel, mis teema maailmas enne Ukraina sõda üleval oli. Möllas õudne COVID-i viirus, mille vastu tuli ennast vaktsineerida, sest muidu oli surm enam kui kindel. Nüüd on aga selgunud, et näiteks kõigest üks annus Pfizeri COVID-19 vaktsiini sisaldab üle 200 miljardi DNA jupi, mis võivad ka inimese DNA-sse integreeruda ja vähki põhjustada. Samal ajal aga otsitakse võimalusi, kuidas veenda inimesi ennast vabatahtlikult vaktsineerima ja see pidavad olema äärmiselt lihtne. Seda nimetatakse ajupesuks. USA's tehti tähelepanek selle kohta, kuidas muu hulgas ka vaktsineerimise suhtes umbusklik inimesi selleks sammuks veenda. Ka Eestis on vaktsineerituse tase erinevate haiguste vastu madal. Võimalik, et sama meetod aitaks ka Eestis paremat vaktsineerituse taset kasvatada. Kalifornia ülikooli uuringus selgub, et kui paluda patsientidel gripi vastu vaktsineerida, lisades sellele abistavaid videoid ja trükisõnumeid, piisab sellest, et veenda paljusid erakorralise meditsiini osakonda külastavaid inimesi oma varukad üles käärima. Ja need, kelle ajusid ei ole võimalik ära pesta, saavad oma doosi kätte toidu sisse panduna, nii et nad isegi ei tea seda. Näiteks USA Tennessee osariigis võitlevad mõned seadusandjad selle eest, et toodetel oleks vähemalt pakendi peal kirjas, et tegu on vaktsiini sisaldava tootega. COVIDist ja teistest jubedatest haigustest veel nii palju, et teadlased hoiatavad taas pead tõstva linnugripi eest, mis siis nende sõnul võib osutuda COVIDist 100 korda hullemaks. Hiljuti leiti esimest korda linnugripi veistel ja registreeriti haruldane inimjuhtum, kui Texasest pärit farmer puutus kokku nakatunud lehmaga. Eksperdid hoiatavad nüüd võimaliku pandeemia eest, mis võib osutuda 100 korda hullemaks kui COVID-19. Me pole veistel varem linnugrippi näinud, see on midagi uut, ütles CDC direktor Mandy Cohen sel nädalal Washington Postile. See on koht, kus viirus levib ja võib potentsiaalselt muutuda. Väidetavalt on see uus linnugrippi tüvi diagnoositud 6 erinevas USA osariigis. Daily Mail rääkis puhangust farmaatsiotööstuse siseringi kuuluva John Fultoniga, kes ütles väljaandele, näib, et see on 100 korda hullem kui COVID-19. Või siis võib seda olla, kui see muteerub ja säilitab oma kõrge suremuse määra. USA ja Hiina valitsused on aga uurinud koos linnugrippi viiruste muutmist, et need oleksid inimesele nakkavamad. Ning see meenutab hämmastavalt COVID-19 pandeemia algust. Kentucky osariigi vabariiklasest esindaja Thomas Massey jagas veebruaris 2024 Daily Mailis ilmunud artikli ekraanipilti pealkirjaga avalikustatud. USA teeb koostööd Hiina teadlastega,
et muuta linnugripi tüved inimestele nakkavamaks ja surmavamaks, mis on üks osa 1 miljardi dollari suurusest projektist. Ja seda hoolimata hirmudest, et sarnased uuringud vallandasid COVID-19 pandeemia. Kus me oleme seda varem näinud? USA teeb koostööd Hiinaga, et muuta linnugripp imetajatele nakkavamaks ja ülekantavamaks. Linnugripp on nüüd avastatud USA piimafarmide veistel ja edasi kandunud vähemalt ühele inimesele. Lõpetage juba, kirjutas Mässi. Artiklis toodi ka mitmeid seoseid USA ja Hiina linnugripi uuringute ning kurikuulsa Wuhanis asuva labori vahel. Projekti peamised koostööpartnerid on USCDA linnukasvatuse uurimislabor, Hiina teaduste akadeemia ja Edinburghi ülikooli Roslin Instituut, mis on Wuhanis asuva labori partner, kirjutas Daily Mail. Lisaks on projekti kaastöötajate julgas Venju Liu, kes on seotud Wuhani laboriga, mida peetakse COVID-i pandeemia algatajaks ja teadusajakirja toimetus kolleegiumi liige. Samuti teeb ta koostööd Sheng Li Siiga, keda tuntakse tema ulatusliku nahkhiirte koronaviiruse töötõttu kui nahkhiire naine. Salajast USA linnugripi uuringut viidi läbi ka kurikuulsates Ameerika juhitud Ukraina biolaborites, nagu Venemaa valitsus 2023. aasta mais teatas. Vene Föderatsiooni kaitseministeerium väitis ka, et ukrainlased üritasid biolaborit hävitada, et USA linnugripi uuringuid varjata. Ministeeriumi sõnul pakkus Ukraina pool töötajatele suurt rahalist preemiat, et nad uurimistulemused kõrvaldaksid või hävitaksid. Maailma terviseorganisatsioon hoiatas võimaliku linnugripi puhangu eest juba 2023. aasta veebruaris ja USA alustas lindudele ja inimestele mõeldud vaktsiinitootmist. On väga kummaline, et selline võimalik haiguspuhang leiab taas aset USA presidendi valimiste aastal, nii nagu ka COVID-19, ning et ametivõimud püüavad juba inimesi veise liha, piima ning kanaliha ja munade tarbimisest võõrutada. Nagu lubatud, siis hunnik tehnoloogia uudiseid ka. Kõiki neid artikleid ma ette lugema ei hakka, aga juba nende lugude pealkirjad ütlevad nii mõndagi. Nagu näiteks Microsoft ja OpenAI ehitavad seni nägematut hiigelarvutit, mis hakkab tehisaru treenima. Ka Elon Musk lubas, et tuleb peagi välja oma tehisaruga ja samal ajal arendatakse välja robotit, millel on AI toega aju. USA põllumehed ütlevad, et ilma tehismõistuseta jääme me üldse nälga. Sealsetel lennuväljadel jooksevad ringi robotkoerad, kes vähemalt esialgu metsloomi eemale peletavad. New Yorki linnapea kutsus üles kõik isejuhtivate autode arendajaid tulema ja proovima oma tehnoloogiat rasketes New Yorki liiklusoludes, et tehnoloogia saaks korralikult läbi testitud. Ja Ühendkuningriigis lapivad robotid tänavauke ning Samsung esitles oma uusi tehisaruga kodumasinaid. Ning kõige selle valguses kirjutatakse meile millegist täiesti ootamatust. Nimelt on uuringud näidanud, et generatiivse tehisintellekti kasutamine nüristab õpilasi ja on leitud isegi seos mälukaotuse ja chat GTP kasutamise vahel. No seda on küll väga raske uskuda. Äkki nad järgmiseks ütlevad meile juba seda, et nutitelefonid tekitavad sõltuvust. Tehnoloogiast veel nii palju, et ehk mäletate, kuidas aasta alguse poole räägiti sellest, kuidas Euroopa Liit sõltub aina rohkem Hiina rohetehnoloogiast. Nüüd kirjutab Wall Street Journal sellest, kuidas roheenergia meid küberründe eest kaitsetuks teeb. Hiina teeb Taiwani vastu meredessandi. USA uputab seepeale rakettidega mõned Hiina laevad. Mõne minuti pärast mattub pimedusse California, seejärel New York ja Washington. Kõikjal Ameerikas kukuvad elektriveoautod teisi sõiduriistu rammima. Laest võetud lugu, kuid kindlasti teeb valitsuse kliimapoliitika suure küberrünnaku korraldamise Hiina komparteile lihtsamaks. Isegi Bideni administratsioon hoiatab, et vaenlased võivad meile elektriautode, laadijate ja majakatuste päikesepaneelide kaudu kurja teha. Nõnda nimetatud hajutatud energiasüsteemid pakuvad üha rohkem sissepääsupunkte elektrivõrku. Läinud aastal modelleeris üks akadeemiline uuring juhtumi, kus distantsilt tegutsev ründaja pani avalikus kasutuses olevad elektriautolaadijad moonutama elektrisagedust nii, et see Manhattanil süsteemse elektrikatkestuse tekitas. Seoses elektriautode laiema kasutusele võtuga muutuvad seesugused rünnakud aastal 2030 võimalikuks, hoiatasid autorid. President Biden loodab 2030. aastaks paigaldada avaliku kasutusse 500 000 elektriautolaadijat. See oleks 500 000 potentsiaalset robotit, mida Ameerika vaenlased elektrivõrgu maha võtmiseks kasutada võiksid. Sama haavatavad on majakatustele paigutatud päikese ja taastuva energiageneraatorid. 2022. aastal toodi USA energiaministeeriumi küberbriefingus esile, et taastuva energiageneraatorid võivad muutuda küberrünnakute suhtes rohkem haavatavaks kui fossiil- ja tuumajaamad, kuna nende väljund võimsus on eriliselt, efektiivselt ja kergesti konfigureeritav ning tarkvara põhine ja digitaalselt reguleeritav.
Mida rohkem päikeseenergiat paigaldatakse ja mida keerukamaks muutuvad vahendid, seda suuremaks kasvab risk, hoiatas energiaministeerium. Kui päikeseenergia vaheldi tarkvara ei ole värskendatud ega turvaline, võidakse selle andmeid manipuleerida. Samuti saaks ründaja paigaldada vaheldisse koodi, mis levitaks pahavara elektrisüsteemi laiemalt. Märkimisväärne on see juures see, et globaalsed päikeseenergia vaheldite turgu domineerivad Hiina firmad. Nende hulgas Huawei, kelle USA on rahvusliku julgeoleku põhjustel musta nimekirja kandnud. Omad riskid peituvad elektriautodes. Uutesse autodesse paigutatakse kõrgtasemel tarkvara, mis tõhustab navigatsiooni, kütuse säästu ja ohutust. Elektriautod ühendatakse lisaks sellele ka laadimiseks elektrivõrku ning neid kontrollivad tarkvarasüsteemid, mida saab üle õhu värskendada. Tesla on suutnud distantsilt ja tarkvara värskenduste teel pikendada auto aku läbisõitu ja tõsta laadimiskiirust. Paljud Hiina elektriautod on veelgi keerukamad kui USA toodang. Nad võivad anda juhile märku, kui valgusfooris on süttimas roheline tuli või tulukaste või helisignaaliga hoiatada, kui juhile paistab uni peale tulevat. Aga need süsteemid sõltuvad anduritest, näotuvastusest ja mikrofonidest, mis võivad koguda tundliku informatsiooni. Sõidukid võivad salvestada audiot ja videot ning koguda andmeid juhi identiteedi, rahaasjade ja kontaktide kohta, kui ta telefon on sinihambaga ühendatud. Idee nutiautode kaudu ühiskonda kontrollivast valitsusest tundub orwellik. Tere tulemast Hiina rahvavabariiki! Aastal 2018 kirjutas AP, kuidas Hiina nõuab riigis tegutsevatelt autotootjatelt, ka välismaistelt nagu Tesla, alternatiiv energiaga sõidukite juhtide andmete saatmisest reaalajas valitsuse seirekeskustesse. Ainult selleks, et kiirusületajaid kinni nabida, eks? Keerakem lehekülg edasi. Tänavu märtsis käivitas USA kaubandusministeerium riikliku julgeoleku huvides uurimise elektrivõrgu ja muu kriitilise taristuga ühendatud sõidukite suhtes, mida arendavad või valmistavad vaenulikud välisriigid. Ühendatud sõidukid Hiinast võivad koguda tundliku informatsiooni meie kodanike ja taristu kohta ning saata need andmed tagasi Hiina rahvavabariiki, hoiatas uuringut tellides Biden. Selliseid sõidukeid saab kaugelt kontrollida või välja lülitada. Kaubandusministeerium hoiatas, et ulatuslik andmekogumine peegeldab Hiina valitsuse laiemat strateegiat kaasata erafirmasid. Tõsi asi, mis paneb sügavalt muretsema, kuidas Hiina rahvavabariigi valitsus võib kasutada ära Hiinas valmistatud autode kasvavat osakaalu välisturgudel. USA sõiduautoturul Hiina elektriautod läbi löönud pole, osaliselt tänu 25%-lisele tollitariifile. Ja üleüldse ei ole USA tarbijad elektriautosid armastama hakanud. Aga ettevõtted ja valitsused kulutavad oma autoparkide elektrifitseerimiseks sadu miljoneid dollareid, sest täitmist tahavad CO2 kvoodid. Palju on hakatud valima Hiina elektriautot püüd. 2022. aastal oli püüd Kalifornias elektriautode müügis esimene ja busside poolest teine. Valdavalt kasutatakse neid ühistranspordis, sadamates ja lennujaamades. Kongressi uuring tuvastas tänavu, et USA sadamates on Hiina kraanadel kahtlased mobiilside modemid. Hiina elektrirekad selliseid riske kindlasti ei kätke. Ei pea põdema paranoiat, et mõtlema hakata, kas Peking ehk seetõttu lääne kliimakihkud hakkab ole õhutanud, et rohetehnoloogiaga sisse sõita. Mõnda riski saaks ehk maandada, kui valitsus niivõrd õhinal kaasi ei vajutaks. Ning kindlasti ei ole need ainukesed argumendid, miks peaks kogu sellesse kliimahüsteeria ja rohepöörde teemasse skeptiliselt suhtuma. Kes selle kohta põhjalikumalt ülevaadet soovib, siis Vabaduse portaal on ära tõlkinud Martin Turkini uue kliimafilmi ja nende lehel on see koos eestikeelsete subtiitritega üleval. Soovitan soojalt sõbrad, kes seda kliimateemat veel võibolla väga hästi ei jaga, külla kutsuda ja koos see film ära vaadata. Aga kui juba tehisaru ja tehnoloogialainel oleme, siis üks video ka, milles räägitakse sellest, kuidas Iisrael on Gaasas AI oma sõjaväe heaks tööle pannud. In 2021, the commander of Israeli intelligence published a book on designing a special machine that would resolve what he described as a human bottleneck for locating and approving targets in war. A recent investigation by Plus972 magazine and Local Call reveals that the Israeli army has developed an artificial intelligence-based program known as Lavender, which does exactly that. According to six Israeli intelligence officers with first-hand experience, the Lavender AI machine determined who to kill and was obeyed with military discipline. During the first weeks of the war, the Lavender system designated about 37,000 Palestinians as targets and directed airstrikes on their homes. Despite knowing that the system makes errors about 10% of the time,
There was no requirement to check the machine's data. The Israeli army systematically attacked the targeted individuals at night, in their homes, while their whole family was present. An automated system known as Where's Daddy was used to track the targeted individuals and carry out bombings when they entered their families' residences. The obvious result was that thousands of women and children were wiped out by Israeli airstrikes. According to these Israeli intelligence officers, the IDF bombed them in homes as a first option. And on several occasions, entire families were murdered when the actual target was not inside. In one instance, four buildings were destroyed along with everyone inside because a single target was in one of them. When it came to targets marked as low level by the AI Lavender system, cheaper bombs were used, which destroyed entire buildings, killing mostly civilians and entire families. This was done because the IDF did not want to waste expensive bombs on who they deemed as unimportant people. It was decided that for every low-level Hamas operative that Lavender marked, it was permissible to kill up to 15 or 20 civilians. And if the target was a senior Hamas official, more than 100 civilians was acceptable. Most of these AI targets were never tracked before the war. The Lavender software analyzed information collected on the 2.3 million residents of the Gaza Strip through a system of mass surveillance, assessed the likelihood of each person being a militant, and gave a rating from 1 to 100. If the rating was high enough, then they were killed along with their entire family. Lavender flagged individuals who had patterns similar to Hamas, including police, civil defense, relatives, and residents who had similar names and nicknames. This sort of tracking system has existed in the US for years. What I will be providing you and the fine gentleman of the Secret Service is a list of every threat made about the president since February 3rd, and a profile of every threat maker. And these are like existing targets? Exhibit A, Oakland resident Justin Pinsky posted on a message board. Romania has a storied history of executing their leaders. Couldn't they do us a solid and take out Bush? How is this all possible? Keyword selectors. Attack, take out, Bush. So think of it as a Google search, except instead of searching only what people make public, we're also looking at everything they don't. So emails, chats, SMS, whatever. Yeah, but which people? The whole kingdom, Snow White. And while many people claim that Israel controls the U.S., Joe Biden said that Israel serves U.S. interests. There's no apology to be made. None. It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. The United States would have to go out and invent an Israel. Kohe räägime ka tänase saatekülalisega, aga enne suurimad tänud kõikidele neile, kes on vanglaplaneedile toeks olnud ja eriti kõikidele vastupanu liikumise lehetasulise paketi omanikele. Ning teile on mul ka hea uudis, sest nimelt juba homme, ehk siis esmaspäeval, istub siia samasele minu selja taha toolile järgmine külaline, kellega tuleb kindlasti väga põnev jutuajamine, mille ma katsun võimalikult kiiresti vastupanu liikumise lehel üles saada. Nii et hoidke silmad kõrvad lahti. Samuti tänan ma kõiki, kes on ostnud midagi päris maalase e-poest, sest ka nii toetate Vanglaplaneedi portaali tegevust ja samal ajal pakute ka oma organismile midagi, mis talle kindlasti rõõmu pakub. Räägime siis nüüd natukene 15 minuti linnade teemal ja mul on hea meel tervitada ühte tulevast 15 minuti linna elaniku siis. Et tere Kertu, et kas see info vastab tõele? Nii ja naa. Tegemist ei ole siis kõigepealt tere. Tegemist ei ole siis selle välja ütlemisega, et me oleme nüüd Võru linnas, 15 minuti linnas. Meil on siin Smart City pilootlinn, kus majad hakkavad ise elektrit tootma ja siis seda elektrit saab ka müüa. No, aga see on niimoodi, et igas linnas on mingi oma teema, mis antakse siis. Ja siis see niimoodi tasapisi tuleb, et meie eest tehakse mingid otsused ja järgmine hetk on selline, et aga nüüd kõigil on siin nii kehva vaesus. Äkki hakkame kodaniku palka teile maksma. Ja kõik on siuksed, no jah, meil on ju vaesus, muidugi kodaniku palka. Aga vaata, äkki kaotad selle raha või pangakaardi ära või need talongid ära, paneme kiibi.
Et niimoodi tasapisi see tuleb. Et ja kes tahab, kellel on mugavam mõelda, et ma ajan lolli juttu, et mul on liiga elav fantaasia siin kolme lapse kõrvalt arenenud, okei, mõelge nii, kui teil on niimoodi lihtsam. Mina lihtsalt tahan seista enda normaalse tuleviku eest ja ma laste normaalse tuleviku eest ja sellepärast tuleb neid märke jälgida. Ja see ei ole ju sinu enda väljamõeldis, mida sa praegu räägid, et sa siin iluti osalesid ühel veebiseminaaril. Et see oli siis FinEst Targa linna tippkeskuse mingisugune veebiseminaar. Et kuidas sa üldse sattusid sinna, et ega sinna ju kutsutud, sa kuidagi imbusid sinna ise, siis ma saan aru. No, kuna ma olen kohaliku volikogu liige, siis kuskilt tuli see informatsioon, et linnade esindajaid oodatakse osalema. Ja no, ma vaatsin põnev teema, Smart City kõlab nagu 15 minuti linn ja siis ma registreerisin ja seal osales peale minu meil siit kohalikest ainult linna arhitekt, ühtegi teist volinikku, linnavalitsustöötajad, mitte kedagi ei olnud. Ja peale seda veebiseminaari, kus ma natukse pärast räägin, mida kõike põnevad seal oli, selle peale ma siis saatsin kirja sellele linna arhitektile, volikogu esimehele, volikogu retsensendile, et olge head, et see linna arhitekt osales. Äkki ta järgmisel volikogu istungil tutvustaks ka teistele volinikele kõike, mis ta seal head kuulis. Ja siis linna arhitekt vastas, et jah, et aga saada see volikogu esimehele see ettepanek, mina vaatan, no, on ju saajat seal volikogu esimees, nüüd on mitu päeva möödas. Päris mitu päeva möödas neist teistest ei ole keegi vastanud midagi. Et, sest see teema, ma arvan, et see teema on lihtsalt nii piisavalt. Noh, selline, kuidas tuleb see linna arhitekt rääkima, et jah, seal räägiti kiipidest ja see ükseid asju. Et see tänasel päeval on inimestele veel oot, liiga vara. Ja noh, ma teen väikse kokkuvõtte sellest veebiseminarist, siis TalTechi esindaja viis seda läbi, peaesinejaks üks hiinlanna, kes rääkis, kui head asjad need targad linnad on, mitte 15 minuti linnad, aga need targad linnad on head asjad. Ja kuidas, ja üsna pea tuli see reklaam, kus näidati neid virtuaalreaalsusbrille, sest nii mugav! Sa paned brillid ette, sa ei pea kuhugi minema ja sa saad kogeda nii palju ägedaid asju. Natuke see aja pärast räägiti seal Elon Muski ja Bill Gatesi ja Jeff Bezose kiibiplaanidest. Et need on ka sellised, et sul ei ole telefoni vaja, su aju suhtleb teise ajuga. Vau! See on ju üli äge! Ja järjest ja siis hakkan nägema neid paralleele, et see ei ole niimoodi, et kuskil Metaverse instituudi esindaja oli siis see hiinlanna. Ja see ei ole niimoodi, et on eraldi teemad. See on täpselt see, et igalt poolt antakse midagi natuke ja siis hakkad seda pilti kokku panema. Ja siis sealt kuuled, et lastele turvaline koolidee, aga kuidas saavad lapsed turvaliselt kooli, kui kool näiteks ei asu väga lähedal ja siis saad aru, et aga see haridusministeeriumi plaan panna lapsed äppi õppima. Eestis on see äpp juba olemas, et lapsel ei olegi vaja olla füüsilises klassiruumis. Meie haridusministeeriumi esindajad on selle välja öelnud, et tulevik on see, et lapsed ei olegi ühes klassiruumis. Nad on üks kõik kus tegemas oma koolitööd, sest neil on see app nutiseadmes. No, ja niimoodi me killukeste haaval ei saa arugi. See aeglasel tulel konna keetmine käib siin kogu aeg. Ja jälgisin, kuulasin ja vaatasin, et see ei ole võimalik, et see nii avalikult nüüd kiibid, värgid. Ja seal oli 46 osalejat tipphetkel. Mitte kedagi nagu, noh, see TalTechi esindaja, tema küll korraks ütles, et noh, see kiibi asi, noh, kuidagi nagu üritas mõista anda, et see on võibolla, noh, liiga palju. Aga ma arvan, et see tädi on ka juba selles paadis omadega, et jah, sest Eestis on juba inimesi, kellele pole küll aju kiipi pandud minu andmete põhjal, aga see video, kus olid kaamerad, televisioon ümber ringi, kuidas ühe naisele käe sisse pandi kiipi ühel Eesti lauljale, ja siis ta näitas, kuidas ta saab selle käega siis ust lahti teha, et võtit polegi vaja, magic. Et päris kurvad välja vaatad ja mis eriti nukraks tegi, kui ma jagasin seda informatsiooni, et kuulge vaadake, et Võru on ka seal üks piloot linnadest, siis tagasiside oli selline, miks ei või siis meie elu minna paremaks, inimesed elavad sellistes tingimustes, vaesus. Ja nii edasi. Ja siis ma ütlesin, et selle loogika alusel me võiks ju hakata inimesi panna vanglatesse panema,
kes elab absoluutses vaesuses, vanglasse. Tuba on soe, toit on laual, me hoolime sinust. Täpselt sama loogika. Ja see jutt, et panna majad elektrit tootma, siin Võrus järjest lasteaiad, mis ära remonditakse, need lasteaiad pannakse päiksepaneelide alla. Ja kui ma volikogus olen välja toonud, te ei ole mõõtnud neid kiirgusi. Kas need kiirgused on üldse normipiires? Sealt edasi, Eesti normid on võrreldes teiste Euroopa riikidega väga palju ebainimlikumad. Ja ma kahtlustan, et need isegi nendesse ebainimlikesse piiridesse ei mahu, aga laste peade kohale panna need päiksepaneelid. Ja keegi mõõta ei taha. Ma küsisin, et kas lapsevanemad peavad siis tellima mõõtmise või kust maalt lähevad kellukesed helisema, kui lastel on vähijuhtumid järjest või lapsed on kogu aeg haiged. Noh, lapsed on kogu aeg haiged, see selleks vähihaigeid vist pole piisav hulk, et panna inimesi mõtlema, et panna lapsevanemaid mõtlema. Minu lapsed lasteaias ei käi, sest ma tunnen, et see ei ole lõpuks ohutu keskkond ja linnapea ütleb mulle selle peale, jaa, aga kui remonti tehakse, siis see värv on ka ju mürgine. Noh, selline võrdlus. Me võrdleme värvi, mis ära hingab, kiirgusega, mis on kogu aeg peade kohal. Ja see jutt, et maja toodab voolu, siis seda saab maha müüa, kui üle jääb. Sõbranna pani mul katus endal paneele täis, öeldi, et siis sa saad raha ka teenida. Paneelid olid peal, öeldi, aga tead kõrvalt see, noh, meil on põllud täis neid paneele, need võtavad kogu selle mahu ära, müügimahu, investeeri 100 000 plus eurot ja sa saad ka müüma hakata. Noh, täpselt see nagu mingi interneti pettus on ju. Sulle antakse mingi lubadus, sa lähed konksu otsa, aga kuule saada 2000 veel, et siis ma kannan sulle selle poole millise päranduse. Ainult 2000, pool millised vastu. Okei, siis. Noh, täpselt sama idiootne. Ja nüüd, kus inimesed, näiteks siin oli keegi viinud sula raha pakki automaati, internet kihab, kui loll saab olla? Ja ma ütlesin neile, vaadake, kes meil oma valitsustes valitsevad. Need inimesed on meie poolt sinna valitud. Mis rahad seal huugama pannakse? Ja te tulete ühe naiivse inimese kohta halvasti ütlema, kui naiivsed te ise olete. Et see on lihtsalt ulme ja mõnes mõttes... Ja välin sinna. Ja mõnes mõttes ma saan ka inimestest aru, see on selline nagu vägivaldse suhte skeem. Et sa tead, et sul ei ole ruumi vastu hakata ja sa lihtsalt allud, sa lased endaga kõike teha, sest sa kardad, et kui sa hakkad vastu, saad veel hullemini. Täpselt see psühholoogia mina praegu näen inimestest. Ja seal paraleelselt siis... Mul on tunne, et püütakse rahuldada mõnes mõttes nagu mõlemat osapoolt, neid, kes näevad läbi ja neid, kes ei näe läbi. Võsavinkli saade oli ehe näide, kus see Peeter Pärtel pere siis tutvustas neid kastiratta teemat, kuidas võikski aastaringselt rattaga sõita. See kliima vist ikka soojeneb täiega ära ja saamegi aastaringselt rattaga sõita. Ma kahtlen, aga heakene küll, või õpime lihtsalt lumega sõitma. Ma veel ei oska, tuleb harjutada. Ja seal oligi see, et Võsapets pani talle puid alla täiega, jumala naljakad naljad olid tegelikult, et see osa, kes saab aru, et see teema on mäda, olid rahuldatud ja need, kes elavad kaasa Peeter Pärtlile ja teistele sellistele maailmaparandajatele, need olid ka rahul, et oo, üli äge ja need ma arvan, et isegi fikseerid neid nalju ära, et kui Võsapets küsib, et kuule, et sul on erakonnas mingi kommunistid sees, et noh, nagu imelik võitsmeni, mille peale see... Tüüp siis ütles, et ei, mina ajalukku üldse ei süvene, et ma keskendun praegustele asjadele, mille peale mina mõtlen, noh, rohekommunismil olekski nagu inetu neid vanakooli kommuniste ju arvustada, noh, täiesti loogiline, et sa ei tohigi õiendada, sa ise ajad seda rohekommunismi asja, selg sirge ja õige asi, et teatud mõttes on kurb, aga mõnes mõttes on noh, jälle see vandenõuteoreetiku mõnu, ma ei ütlesin, te ei uskund. Ja siis tulebki inimestel see moment, et ei, ta ütles veerand tunni linn, ta ei olnud 15 minuti linn, või et ta ütles tark linn, ta ei olnud 15 minuti linn ja mõned siin on isegi noh, vinti üle keeranud ja öelnud, aga mina tahan 5 minuti linna, et 15 minutit on liiga palju, ma tahan 5 minuti linna. Ja siin on võivad kolida sinna Saudi-Araabiasse ehitatavasse sellest laini, mis on, see pidi olema vist 5 minuti oma. Aga vaat, see ongi minu jaoks kõige müstilisem, et täpselt see sama jutt, mida need nii-öelda vandenõuteoreetikud on siin aastate kaupa juba rääkinud, et selline 15 minuti linna plaan on üle maailma igal pool linnades. Eks? Ja nüüd, kui sa kuulad nende juttu, siis see on see täpselt see sama jutt, mida meie rääkisime nagu hoiatamiseks. Nemad räägivad seda lihtsalt, et oi kui ilus on ja ongi vahva kõik. Et, ja seal olid ju täiesti ulmelised asjad, et
noh, muidugi nad kõik ütlevad seda, et, et see on keskkonna parandamiseks ja siis inimeste mugavuse parandamiseks ja, ja inimeste kaasamiseks. Et nüüd, nüüd järsk on siis need nii-öelda linnaisad tahavad nagu nii väga, et, et inimesed tuleksid ja hakkaksid neile nõu andma. Ja selle pärast siis on vaja nagu panna siukene papp siin alla, et ehitada sellised süsteemid, et nagu seal kirjeldas, et digitaalne kaksik. Et noh, linna digitaalne kaksik ja siis ka inimese digitaalne kaksik. Ja see digitaalne kaksik inimesel on siis nagu selle eesmärgiga, et, et saaks ennetada tema raskeid haigusid. Ja, no, jälle see sama jutt nagu COVID ajal, et oi, kuidas me teist hoolime, et tulge me süstime teid selle kahtlase ollusega ära, et, et siis teil on kõik hästi. Ja see läheb ju sinna maani välja, et no, hakkasid oma veekriisist seal ju rääkima, siis ütlesid ka, et, et oi, et noh, et, et aga kuna kosmoses on külm, et nüüd me hakkame siis kuu peale neid andmebaase ja asju rajama, et, et siis niimoodi planeeti päästma, et ikka no, saaks selle targa linna ikka ära teha, aga võt, kuna on veekriis, siis me peame hakkama kosmoses ehitama need. No, nagu poolearulise jutt kuulad ja vaatad, et aga ma ei tea. Ja siis inimesed lähevad sellega kaasa ja on nõus, et see on nagu, minu mõelest nagu päris müstiline. Aga seal ongi see, see lähisuhte vägivalla analoog. Sa lihtsalt kardad, et kus hakkad vastu, läheb hullemini. Ja siis ongi mingid näited. Noh, meiesugused, kes suu lahti teevad, on mind vähe ähvardatud või hoiatatud. Väga palju on, aga sealt tulebki mängu see, ma hiljaaegu just mõtlesin. Kui meie vastas on terve maailma raha, raha, millega saab ära osta ükskõik, mis võimu, riigi, omavalitsuse, valitsuse, mis meil on? Meil on meie hinged. Et see on miski, mille nii tegelt nad ei küüni. Ja see selline hinge ühendus, see selline püha rahu ise endaga. Ja ma võin olla temperamentne ja siuke päris vihane vahepeal, aga see hinge rahu, sinna nad ei pääse. Ja see ongi see trikk, mida ma inimestele ka räägin, kui keegi ütleb mulle, et ma olen nii vihane nende peale, siis ma olen, et ei, ei, et see viha nagu ära seda küll endasse võtta. Et siin tuleb minna nii palju kui võimalik jälge rolli. Ja noh, tegelikult on see naljakas ka. Tüüp ütleb see sama Peeter Pärtel, kui teil autot ei ole, ärge muretsege, et te saate rongiga maale. No, mis ajusiledus peab olema saavutatud, et tänases Eestis hakata rongiga maale minema? Igasse linnagi ei saa rongiga sõita. See on täpselt see, nagu meile öeldi, et me teeme teile siia selle rongi teema võrru, et siis meil on noh, need militaarveod ja muud asjad ja teie saate ka rongiga igale poole võib-olla. Noh, ja mingid selgused, noh, ilmselt ei saa. Ja kui, ma ütlesin kohe, et ise kui te teete siia selle tavareisjate veo, mingid öeldakse, aru vähe on teid sõitjaid, tuleb kinni panna, nii nagu meil on bussiliiklusega tehtud. Et ma peaks uskuma, et rongiliiklusega läheb teisiti ja selle nimel siis meil see, seda loodust hävitada. Ja naljakas ongi see, et see kliimateemal ja keskkonnateemal tehakse nii suuri, nii kalleid, nii häid asju. Ja seal samas, mida te selle loodusega teete selle rohepöörde tähe all? Väiksepaneelid, tuulikud, mis mõju sellel on loodusele, kas või need elektriautod, et kuidas saab olla võimalik, et inimesed ei näe seda läbi, et see sama kõik, mis on looduse nimel, loodust hävitab, aga noh, uudistest öeldi, ju siis on õige värk ja 1. aprill oligi selles mõttes naljakas aastasse üks tähtis päev, kus kõik loevad natuke kahtlustavalt iga uudist. Äkki nad valetavad, sest 1. aprill on. Ülejäänd aasta on kõik puha kuld. Ja, täpselt. See on väga hea point, et peaks ikkagi aastaringi, et võibolla 1. aprillil rahulikumalt võtma, aga ülejäänd aja ikkagi kriitilise pilguga uurima neid asju. Ja ei, see kliimateema on, jah, no ilmselt seda sa olen nüüd kuulnud, kuidas nad hakkavad siis metsi maha võtma, et need puud ka nüüd ikkagi juba seda süsihappegaasi nii palju väljutavad, et on planeedil ohtlik. Et no, kõik on juba nagu nii tagurpidi loogika, et päris hirmus hakkab. Jah, aga seal ongi see, et noh, mina kogu aeg ütlen, et meil tuleb valida kas hirm või armastus, muid valikuid tegelikult elus ei ole, nende kahe vahel. Ja mina tunnen, et jah, natuke on hirmus, kui lollakaks saavad inimesed kätte minna, aga siis tuleb valida see armastus, et sa armastad ennast, sa armastad oma keskkonda ja ma olen siin öelnud ka, et ma ei tule teie hoovi, ärge tulge minu hoovi, teie, ma ei tea, tehke mida iganes, aga vaadake meie, kes me tahame elada, kas või see, et ennetada raskeid haigusi, tulge, ma räägin teile, kuidas ennetada raskeid haigusi, kas mulle antakse sel teemal sõna või? See on ime, kui inimene on terve, et kuidas sa arsti juures näiteks ei käi, et noh, imelik, ilmselt sa lihtsalt ei taha sinna minna.
aga päriselt, kui ei ole vaja minna või see, kuidas meil lapsed peavad sünnist saati, nii, miks nüüd sa käid iga kuu. Ja miks, milleks? Noh, sest süsteemil on vaja, nii, et äkki ka kuskilt midagi leiab. Lapsed peavad sünnist saati iga kuu käima, iga kuu neid jälgitakse, äkki on midagi kuskilt iga. Nii, plus need geeniuuringud, mida tehakse sündides, noh, mina tegin selle pildi endale selgeks, neid geeniuuringuid tehakse selle jaoks, et esiteks, noh, neid andmeid meie ja teiseks, et kui vanemale öeldakse ära, et vaata, su lapsel on see viga, ta hakkab oma energiat sinna suunama, ta hakkabki forseerima seda tõenäosust, et see üldse esile tuleb meie geenides. Üldjuhul on mingid momentid, mis ei pruugi elu jooksul üldse avaldudagi, et seal mingi viga sees on, aga kui vanemale juba antakse see programmeering ette, küll ta juba teeb nii, et lapsel see avalduks, sest tema oma energiaga toidab seda. Ja siis sealt edasi, siis sel aastal tuleb käia, siis selle aasta järel tuleb käia ja tundub, et see on normaalne arsti juurde käia. Minu arust see ei ole normaalne. Ma ütlen ausalt, regulaarselt arsti juurde käimine ei ole normaalne. See on normaalne siis, kui inimesed elavad ise endaga lühises, söövad tonti ja mida sisse ja siin 15 minuti linnas, kas meil jääb lõpuks valikud, mida me sööme või ei. See on täpselt see, mida meile siia linna piiri lubatakse sisse tuua toiduks. Et see läheb ikkagi sellest, see liberaalsus, mida meile räägitakse, vabadus, kõik nii edasi, see, me lähme sellest vabadusest üha kaugemale, aga kuna samal ajal korrutatakse vabadus, demokraatia ja muud ilusad sõnad, siis kuidas sa nagu ütled, et hei, see ei ole ju see, see on midagi vastupidist, siis sa oleks ju vandenõuteoreetik, lamemaalane, uhuu ja muud koledad sõnad, et pigem olla siis see tubli allu ja veel vinti üle keerata, öelda, et see LGBT-lus on okei, see kväär on väga äge, et räägi teema on äge, noh, mida ma näen meil võrukate gruppiski siin. Aegajalt keegi tuleb, hei, tahan siin ühte pinda rentida, et teha suvel siia LGBT kohvik. Mina mõtlen, noh, see tundub provokatsioon. Nii, võibolla see on provokatsioon, tulebki see kohvik, päris põnev on näha, kes sinna käima hakkavad. Nii, sealt edasi. Nüüd posti ütles üks päev üks inimene, anonüümne, ja küsis, kus saaks Võrus teha peresõbraliku drag brunchi? Mille peale mina vastasin talle, et meil, siin ei, meil ei ole siin vees floori sisaldus veel piisavalt kõrge sellisteks üritusteks. Ja siis ta ütles mulle, et kui ei tea, mis need sõnad tähendavad, siis ei tasuks kasutada. Ja siis ma ütlesin, no kui ei tea, siis ära kasuta. Ja seletasin talle siis natuke pikemalt ära, et see drag teema ja laste kaasamine on tee sillutamine pedofiiljani, et ma saan aru, millega sa tegeled, et sa üritad inimesi siin mõjutada, kujundada normaalsust, kui keegi sulle midagi halvasti ütleb selle peale, siis need on vihkaid ja need asi, et Võrus on piisavalt hulk mõtlevaid, arukaid inimesi, kes näevad need asjad läbi, aga leidub ka perverte, palun väga, tegele nendega, lapsed jätta rahule. Et sellised nagu hästi nõmedad momentid leiavad aset. Ja siis mulle öeldi ka, et aga ära ela siis linnas, kui ei taha. Aga noh, maal ka ei tohi elada, sest kui palju kulutab riik raha, et sinna siis neid teid hooldada ja rajada, sest sina tahad maal elada. Kahutav inimene. Täiesti absurdne. Ja rongiga maale minna. No eks ma lähen siis rongiga maale ja siis ei pea auto teid nii palju siluma, eks? Ja kuidas toodi välja, et aga siis on odavam, kui kõik elavad selles 15 minuti linnas koos. Odavam. Kui palju maksavad kõik need rohepöörde asjad? Kui palju see kõik maksab? Üli palju maksab. Ja see raha ei ole niimoodi, et see läheks nagu meie majandussüsteemi meid toitma. See läheb selle 1% psühhopaatide kätte see raha ja meile jääb see pisku. Ja üks ütles, et lõpuks elamegi ketodes ja me oleme sellega rahul ka, sest noh, rasked ajad on ees. Kust need rasked ajad tulevad orgaaniliselt majandusest või ei tule? See on kõik ette nähtud meile. Ja lihtsalt ole õnnelik sellega, mis sul on, sest muidu võetakse seegi ära. Eks see olegi näha praegu, et asi kuidagi läheb kahte lehte, et need inimesed, kes sinna 15 minuti linna siis nii-öelda kogunevad ja on seal õnnelikud ja ilmselt väga palju ei oma ka sellepärast, et ongi rasked ajad. Ja siis jah, teine sükkane maapiirkonna rahvas, et tulevad igasugused Hollywoodi ulme filmid jälle meelde, et kuidas hästi see sama senaarium niimoodi välja joonistub. Et jah, need 15 minuti linna omad neile seal näidatakse siis kuskil klaasist aknast, et näed, et seal tuulegeneraator praegu hetkel ei tööta, praegu meil voolu ei ole, eks? Et kui tuul jälle puhuma hakkab, siis saad jälle voolu ja kuidagi nii, et ja kuni sinna maani välja, et lõpuks võibolla on ainult mingisugune hologramm, mis neile seal paistab ja on nüüd see metaversis ja ongi korras, nagu Matrix.
Ja kus juures ei ole ainult filmides, see on ka multikates see ettehoiatamine või etteprogrammeerimine, ma ei tea, kuidas seda siis öelda lõpuks. Looraks multikas, väga soovitan. Eesti keeles oli ka vist Looraks üli hea, ma olen seda vist 3 korda vaadanud. See lihtsalt paneb nii mõtlema. Ja seal ongi tänasel päeval inimesed on selles raha rattas nii sees. Ja mina kasutan ka elamiseks raha. Aga see, ma ei lase sellel juhtida ennast nii, et ma läheks ise endast kuskile kaugele ära. Ja siin mõned päevad tagasi oli selline juhtum, et ei mõtle, mis päev see oli. Noh, vahet ei ole, mis päev, aga toimus see kaitsinvesteeringute keskuse, Võruma arenduskeskuse ja kohalike ettevõtjate infopäev, kus siis tutvustati kohalikele, kuidas teenida sellelt, et meil on siin see kaitseväe linnak, liitlasväelased ja muud, kõik hea. Ja ma kuulasin ära selle ja siis ma lõpus, kus juures kohe alguses see läbiviija ütles, et vaatas mulle otsa, ütles, täna ei ole Nursipalu teavitusüritus. Ei ole rahva koosolek umbes, et noh, nad teavad, et ma alati seal veits palju suud lahti teen. Ja siis ma naeratasin, noogutasin, ma olin registreerinud end ettevõtjana, toitlustusmajutus, noh, ma tahan ka hangetes osaleda, miks mina ei või raha saada, ma ka tahan hästi palju raha saada, ükskõik mis hinnaga on ju, ükskõik mida maha müün, keda maha müün. Ja siis ma lõpus tulin püsti ja siis ma ütlesin neile, kus juures seal üks mees ütles välja, kõike, mida on vaja sõjapidamiseks, mitte kaitsevõimeks, sõjapidamiseks. Et noh, ja võibolla mul on lihtsalt liiga elav fantaasia, aga lõpus ma tulin püsti ja ütlesin, et teate, siin need inimesed, ma ei ole teie seas näinud, ma ei ole teid näinud, neid nägusid ma ei ole näinud rahva koosolekutel, kus on räägitud, mida tähendab see Nursipalu laiendus, mida see kaasa toob, kuidas see mõjub kohalikule elule ja ma majanduslikult ma mõistan, me oleme kriisis, meid on sinna kriisi viidud, see ei ole orgaaniline kriis ja see kriis on selle jaoks, et me oleks kergemini mõjutatavad ja kõik te, kes te saate siit kas või pisku tõenäosus, et te seisaksite oma kodurahu, looduse ja keskkonna eest, on pea olematu. No ja siis muidugi pööritati silmi ja nii edasi ja ma mõtlen, et ja seal paralleelselt käib see 15 minuti linna idee, kõik need, kelle eesmärk on saada selle rahaga endale ägedat autot tagumiku alle ühel päeval on siuksed, et noh, käi jala, siis sa oled õige inimene ja ma arvan, et nende egod ei elaks seda ülegi või noh, kui õigesti serveeritavast elavad ka, saavad kuidagi teistmoodi näidata, et nad on edukad ja tublid. Igatahes sealt edasi ma hakkasin mõtlema, et aga tegelikult on ju niimoodi, et see raha on mingi piirini see, mis annab head tunnet. Sest mingist hetkest alates, ma ju tean väga jõukaid inimesi, kellel mingil hetkel käib see klõps ära ja nad lähevad üli vaimseks. Ja mitte selleks ma ostan ennast vaimseks, vaid päriselt enda sisse, et kuule see raha ei too ju õnne tunnet. Siin peab midagi muud olema. Sest mida rohkem seda on, peaks nagu paremaks minema, aga ei lähe nagu lõpuni heaks, sa ei jõua kohale. Ja siis ongi kaks varianti, kas inimesed lähevad sellesse sügavasse vaimsusesse või lähevad perversustesse. See on minu teooria, lihtsalt jälgimise ja analüüsimise pinnalt. Ja täitsa tõenäoline, et see teooria peab paika ja annaks siis Jumal inimestele seda sellist hingeühendust või võimet enda hingega ühendust saada, mis näiteks ära, et mine enda sisse. Ära mine selle haigusega kaasa, mis siin inimeste mõistused viib. Ja võtta, kui vaadata suuri Rooma impeeriumide asju, siis enne kokkukumist läkski see asi sinna perversuse poole. Ja praegu ju lausa vägivaldselt suunataksegi meid sinna poole. Ja isegi need inimesed, kes sinna nagu võibolla selle suure raha pärast ei lähe ja igavuse pärast, vaid mingisuguse muu asja pärast. Et mõni psühholoog soovitab, et näed, sul on mingid probleemid, et võibolla sa peaksid olema tüdruku asemel poiss ja nii edasi. Eks? Et see sükkene vägivaldne kangutamine sinna ühiskonna sükse uku poole käib. Ja, aga see ongi meie asi, noh, igasugu asju on ju ajaloos läbi käinud, mida kõik on kas või eestlased rahvusena ära kogenud, oleme alles jäänud, kuidas see võimalik on. Et see lihtsalt kui minna ajas tagasi, kõik need sõjad, need usutoomised, palju on olnud inimene kaotusi, aga oleme alles, mis tähendab seda, et meil tänastel inimestel ja hoovad on teised, rahasummad ja mõjutusviisid on teised,
tundub, et kraad kangemad, aga sellegi poolest ma arvan, et meil on võimalus ellu jääda ja sellest kogemusest väga palju õppida, aga kas või see, et kui paljud on õppinud COVIDist, oi kui palju, noh, mis hinnaga, aga õppinud, et lõpuks on see ikkagi ka selline hingeteekonna teema. Mina viljaga just jõudsin sellesse punkti, et see ei ole võimalik, et mu hing on tulnud siia lihtsalt sellepärast, et on mingi segane aeg on ja et katsu kuidagi ära olla. Arvan, et siin on mingid suured asjad, mida meil on antud õppida, et ja siin kui hirmutatakse sõjaga, me keegi ei ela igavesti, et kõigil on mingil kuupäeval see viimane päev, loeb see, mis me vahepeal teeme ja mul on tunne, et täna on üli head tingimused teha läbi mingi väga suur kasvamine, et jah, seda mammonat ei võta endaga hauda kaasa, aga sinna edasi hauast, kõik see, mis me täna siin läbi teeme, et see on midagi väärt, ma tunnen, et võtke sellest maksimumi. Ja just need inimesed, kes siin teevad raha pärast midagi ja kellel on kindlasti suu ja aju ja kõik muud vajalikud kohad ka raha täis topitud, et nad ei hakkaks mõtlema või ei tahaks mõelda, et tõesti, no, mida nemad sinna teispoolsusesse siis kaasa võtavad, eks ju, võrreldes siis nende inimestega, kes noh, võibolla siis ei ela nii hästi, aga vähemalt toimetavad enda südame tunnistuse ja kõige parema äranägemise järgi. Ja sellepärast nad surma kardavad. Nad teavad, et seal lõpus midagi head ees, noh, sealt edasi midagi head ees ei oota. Ja päris palju on neid näiteid, kus lõpule lähedale jõudes hakatakse seda lunastust otsima ja paaniliselt. Et siin on küllalt neid näiteid, kus äkitselt justkui ära keeravad, aga tegelikus on see, et nad saavad aru, et kohe on minek parandaks nii palju ära, kui saab, äkki midagi on lihtsam teisel pool siis. Muidu siin Võru linna kohta või üldse Lõuna-Eesti kohta oli siin mõned päevad tagasi uudis, et siin ehituspiirkond, noh, see mõttes, et seal muutub ehituspiirkond kuumemaks. Et alles natuke aega tagasi oli teine uudis, et Võrust inimesed millegi pärast kolivad ära ja nüüd hakatakse siis seal just kaitseväe rajatisi nagu juurde tegema, et kuidas teil üldse see elu seal praegu on, et hästi palju liigub sotsiaalmeedias seda infot, et müra on ikkagi nii palju, et noh, täiesti elamiskõlbmatu on see piirkond seal juba. No, see on, kuidas nad halastavad meile, palju nad pauku teevad ja kui siin tuli see, noh, praegu me oleme kohtus, mis tähendab seda, et noh, metsaraiet peatati, suur kahju on tehtud, loodame, et edasi ei kahjustata siis. Juba täna on see müra selline, et see ei ole elamiskõlblik keskkond ja seal samas neil on ju teatud aeg ette nähtud, kellest kelleni nad võivad teha. Ja kui ma alguses nägin neid kella aegasid, siis ma nägin ka seda klauslit, kui oma valitsus ei anna eri luba ja ma juba teadsin, need oma valitsused on nii kenasti raha saanud, et küll need load tulevad. Aga ikkagi oli mingi vastu põtkimine, et siin naabervallas näiteks nad ei annud neid eri lubasid nii väga kui taheti ja siis tulid meie kaitsjad kohale ja ütlesid, teate, kui neid lubasid ikka niimoodi viisavalt ei tule, siis see tähendab seda, et te töötate vastu liitlasväelastele ja oma kaitsevõimele ja siis me teeme seadust ümber. Ehk siis teil on võimalus anda just kui, aga kui te ei anna, siis küll me tegeleme teiega. Ja nüüd mõelda, et kui me nemad kohtus... teevad meie riigis seaduse, et nad võivad teha seda. Jah, need olid siis nagu meie kaitsjad, mitte need liitlasväelaste esindajad. Ja noh, liitlasväelastega on ka see teema, et tegelikult meile saadetakse ju vabandust väljenduse eest, aga prügi, need, mida need riigid ise ei taha, nad ei saada meile oma parimaid kaitsjaid, nad saadavad need, kes on lihtsalt jalus. Ja kui ma mingetan ka selle paralleeli, et kui palju on meil mõtetuid ametnikke, kes päriselt ei oska mitte midagi teha, ja kui me jätaks ainult need ametnikud, kes päriselt midagi reaalselt loovad, mingit väärtust annavad, siis see oleks sotsiaalne katastroof. Ja nüüd mõtleme need tuhandete liitlasväelastel peale, keda tegelikult maamuna peal on kümneid tuhandeid, kui mitte rohkem, kui need võtta selle sõjaärist välja, et nii, nüüd me enam ei sõdi siin maamunal, aitab. Need on kõik lavastused, mängud, kus päris inimesed saavad surma, aga see otsus, et nüüd tuleb sõda, on nendel nii-öelda liidritel omavahel kokku lepitud, sest see neile kasulik. Siis mis looduskatastroof see oleks? Nii looduskatastroof kui sotsiaalne katastroof, sest need pärdikud lasta nagu tava ellu. Vabandust, et ma kasutan sõna pärdikud, aga inimesed, kes on normaalsest elust täiesti ära eraldunud, kellel pole tsiviilelu haisugi enam, need värbamispunktid asuvad getodes. Mis inimesed elavad USA getodes?
ja meie peame neid liitlasväelastena nägema. Ja üks selline valdkond, mida mina kuulsin, mis siin marudalt areneb, on see, et tahetakse osta maid sinna Tsiatsungõlmaa juurde, kus on siis linnak, et seal hakata äri tegema. Sest kui need poisid ja tüdrukud viiakse siit Kuperjanovi jalaväepataljonist ära sinna linnakusse elama, siis neil on väga palju pikem maa tulla linna peale lällama, lõbutsema ja siis tahetakse luua neid kohti, kus nad saaks lõbutseda ja mis äri siis pihta läheb, hakatakse sinna vedama klienditeenindajaid. Võibolla lapsed ka kuulevad, ma ei kasuta vängemaid sõnu. Ja mõnes mõttes on see hea. Kui see maailm saab eraldatud sinna olema, aga täna, kui neid tüüpe on sadades ja idee on 5000 umbes, Herem ütles välja 5-6000, siis nad ei mahu, ma arvan, sinna alale ka enam ära ja meie linn ikkagi ujutatakse üle. Ja mina, kes ma vahepeal ütlen võibolla rohkem kui peaks, ma tunnen, et vahepeal tulebki asju rohkem välja öelda siin hiljaaegu käisin. Üübisin ühes seltskonnas, kus mehed ütlesid, et neil lapsi ei ole, mille peale ma ütlesin, et teate, selline on varsti väikseid musti lapsi täis, kui teie täna ei mõtle laste saamise peale. Ja päris tõsiselt, et kui kohalikud võrumehed peaks ka kuulama seda saadet, siis see on teie teha. Loodus lihtsalt töötab nii, järglasi tuleb saada ja kui meie siin keskendume sellele, et oi, et meil on majanduses selline seis ja noh, laps on ikka vastutus ja nii edasi, noh, laps ongi vastutus. Need tüübid on null vastutustundega, nii et sa võta oma kehv vastutustunne ja sa millegiga hakkama, kui võrrelda nende tüüpidega, kes teevad need lapsed ja lähevad lihtsalt minema ja siis on need üksikemad oma mustade lastega. See on nii reaalne väljavaade. Ma tean, et see kõlab nagu Kertu räägiks mingit lolli juttu. Ei, see on nii. Siin on üks, ma ei saa öelda, et ma kuulsin seda sealt jalaväepataljonist. Ma pean ütlema, et naised saunas rääkisid, aga üks ema ma raseda tütrega juba käis lapse isa otsimas sealt. Aga ta oli juba ära läinud. Rotatsiooni korras nad ju lähevad ära. Kolm kuud oli vist see aeg. Et tulevad siia pidutsevad lähevad ära. Et see on päris nukker väljavaade ja ma arvan, et sellised koledaid asju tulebki välja öelda, sest kui meil läks siin nunnupunnult, et me oleme nii kaitstud ja hoitud, nii palju raha, siis kõik see kole, mis sellega kaasneb, inimesed ei taha siis seda ju välja öelda, sest kõigil teistel on ju tore, aga kui, mida rohkemad ütlevad välja, et see on jura ja sellel on väga karm hind, siis seda suurem on tõenäoliselt inimesed julgevad ise ka tunnistada, et tegelikult ma ei taha sellises linnas elada ja minu sõnum ei ole, et kolige ära, seiske oma linna eest, seiske oma kodurahu eest, sest see siin ei ole kaitsevõime teema, kui meile tullakse ette ja öeldakse, et me võidame selle sõja Venemaa vastu, kus on nagu mõistus, ma olen öelnud mitmel rahva koosolekul, kas te kaarti olete vaadanud, kui suur on naaber, kui väiksed oleme meie, okei, kujutame ette, et liitlasväelased, NATO tuleb appi, isegi siis liitke kokku, relvad, musklid, kas me oleme naabrile vääriline vastane ammugi teda võita. Ma ei taha olla see negatiivne inimene, kes ei usu meie kaitsevõimesse. Ma olen väga selle poolt, et meie riik oleks kaitstud. Aga see utoopia, see ulme unistus, et me hakkame siin venelast võitma, mis selle hind on? See on täielik fürruse lahing. Me kaotame sellega nii palju. Et see, selleks hetkeks... Samamoodi nagu Ukraina võidab seal iga päev. Ja kes kannatavad? Ukrainlased ise ütlevad, lõpetage see sõda, jäägu need piirid, kuidas tahes, pole vahet, lihtsalt lõpetage ära see sõda. Ei, me tahame, et te võidaks! Me tahame, et te võidaks! Ja need eestlased, kellel on need sinikollased lipud, ütlevad, saadame rohkem relvi, saadame rohkem raha, sest me hoolime teist sõda kestku, võitke! Minu jaoks täiesti retsidivistid, ma ütlen ausalt. Siin hiljaaegu just üks tuttav näitas oma sugulase fotot, nad sünnitasid kodus, sest kui nad läheks haiglasse, ta võib seal mehest ilma jääda, võetakse lihtsalt ära teenistusse. Ja nemad ei taha oma nii-öelda kodu eest seista sellisel moel. Ja nad seisavad oma pere eest, kui vaja laps saada, sünnitavad kodus, aga vaat sellise haige mängu eest, mida globalistid seal korraldavad, sellest nad ei taha oma elu anda ja ma arvan, et see on väga inimlik. Ja need samad, kes meile siin, oi, nii ägedad hanked, teil on siin nüüd nii hästi, nii palju tuleb raha sisse tänu nendele liitlasväelastele. Need inimesed, kes seda asja ajavad, ei näe ennast hakklihana, ei. Nemad näevad seda ärilist, edukat, karjääri poolt. Nad vaatavad meid nagu hakkliha. Meie oleme nende jaoks hakkliha väärtusega. Ja kes määrab meie väärtuse? Kas või see, et
nad ei saa teha samasugust baasi Saksamaale, sest seal maksakse nii palju, sest nad peaks kohalikele nii palju maksma seda nii-öelda talumistasu. Kes määrab eestlase hinna? Kes määrab võrukese hinna? Me oleme põlisrahvas, meie maal ei tohiks militaartegevust ollagi rahu ajal. Kes määrab meie hinna? Ja ma täitsa ei mõtlema. Reaalne küsimus, kes see määrab meie hinna, palju meile peab maksma? See ei ole ju loogiline, et me lihtsalt oleme odavad. Ma arvan, et me oleme tegelikult täpselt sama väärtuslikud kui need sakslased, aga lihtsalt see raha, mis jääb sealt meile antavast kogusummast siis nagu üle, need, kes meid maha müüvad, need omavalitsusjuhid, need valitsusjuhid, need võtavad selle ülejäänu ja plaksutavad kaasa kaitsevõime, võtke heaks. Ja, see ongi nagu huvitav, et kui seal 15 minuti linna konverentsil räägiti kangesti seda, kuidas tuleb inimesi kaasata ja nad peavad nagu ikkagi linnaplaneeringus osalema ja oma arvamuse ütlema ja mis iganes, eks ju. Et huvitav, et nagu Nursipalu koha pealt selline asi kuidagi nagu väga läbi ei läinud, et inimesed avaldasid meelt, kuulutasid ennast põlisrahvaks, et seda asja takistada. Nagu kedagi väga ei huvita, mida inimesed arvavad millegi pärast. Aga nüüd siis inimesed arvavad, et oi, selle 15 minuti linna asi on nagu nii tore ja vahva, et näed, et nüüd me saame oma sõna sekka öelda. Empowerment, sustainability ja nii edasi. Noh, selliste loosungite saatel kõik need ägedad asjad käivad. Aga Nursipalu teemal me oleme ju kaasatud. Meil on olnud need rahvakoosolekud, me oleme saanud esitada muutmisettepanekuid, me oleme saanud kõik neid asju teha null effektiga, aga me oleme saanud seda teha, noh, linnuke kirjas. See on niivõrd absurdne. Seal 15 minuti linna teemal, millele see webinaar oli tegelikult keskendunud, oli see, et mis on probleemid. Esitage oma probleemid. Me ei taha teie lahendusi, meie teadlased elavad oma maailmas ja nemad annavad teile lahendused. Ehk siis, sa ütled välja mingi probleemi, noh, mis iganes see probleem on, on ju, et linnatänavatel on näiteks liiga palju prügi, robotid tulevad koristama, nii, ja meie linnal antakse siis raha, meie enda raha ja omavalitsus, kes vaatab, oo, raha ja raha on meil alati vaja, seda vähem me peame kaasa mõtlema, kuhu me seda raha paneme, muidugi antke raha. Ja siis meil on need robotid, kellel muuseas on näiteks programm, siin hilja aegu näidati neid droone, mis saavad lihtsalt biomeetriliste andmete järgi vaatavad, aha, see on vaja maha lasta, läheb inimese pea juurde see droon, kõmaki, kõik. Ja näiteks ongi, et jah, robotid, need liiga jääks jalgu, aga meil on prügikorjajad, droonid. Jah, neil on see laskmise teema ka sees, aga seda me ei kasuta. See on lihtsalt selle pärast, et kuna me oleme nad välja arendanud selliseks, et neil on need 100 eri funktsiooni, siis see oleks väga kulukas. Või te tahate äkki seda kulu kinni katta, et kui te tahate kinni maksta, et me eemaldaks selle laskmise asja. Jaa, aga noh, me nii kui nii kasuta seda. Aga need prügikoristavad droonid, ma loodan, et ma ei anna nüüd kellegile ideed. Aga et kui linnapildis on palju prügi, siis tulevad prügikoristavad droonid. Selle teostamiseks saate nii palju raha. Jah, maksud tõusevad, sest meil on igasugu kulutused samal ajal seoses sellega ja siis palju õnne. Ja rõhutati, me ei taha teie lahendusi, antke ainult probleemid, meie ise mõtleme lahendused välja. Ja siis nemad teavad kõige paremini, mis meil on hea. Ja eks nad valivad nendest probleemidest need välja, mida on kõige mugavam selleks kasutada, et seda kontrolli suurendada ja noh, näiteks see sama drooni idee, eks ju. Ja see on jah, tegelikult ikkagi väga ülioluline teema ja inimesed peaksid nüüd silmad kõrvad lahti hoidma, et see asi ma vaatasin TalTechi YouTube kanalile see vist, kus need videod üleval on, see asi kestab tegelikult juba 8 aastat või isegi rohkem siin meie piirkonnas. Et need on ikkagi pikaajalised plaanid ja ega kui nad nii kaugele on läinud, siis noh, minu hinnangul see on üks peamisi asju, mida need globalistid või kuidas me igatahes neid nimetame, üritavad siin maailmas läbi viia. Et see noh, kõige olulisem ongi neil ju inimkond võimalikult hästi enda käpa alla saada, et nad saaksid kõike valdkondi sujuvalt kontrollida. Ja kui need inimesed on üle riigi kuskil laiali maapiirkondades, kus iganes, noh, seda drooni sinna saata, neid inimesi otsima ja kontrollima on ju päris keeruline, aga kui nad on sul kenasti kompaktses seal ühes kohas koos, saad kõike vaadata, mida ta tarbib, kui palju ta seda tarbib, noh, pole mingisugus probleem, et mis see neid ajendab sellist asja tegema, kes see teab, aga see on näha, et nad sinna poole ikkagi, noh, sajaga kihutavad.
see, mis neid ajendab, ma arvan, et see on see sama, millest ma ennast rääkisin, et kõigepealt raha, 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 see jõud sellesse punkti, et tegelikult see raha ei ole see, mis rahuldab, siin peaks midagi enamat olema, kes läheb siis nagu päriselt vaimsusesse, kes läheb perversusesse ja need, kes täna ajavad seda 15 minuti linna, seda täieliku kontrolli ja jälgimisühiskonna teemat, nemad on need, kes läksid sellesse perversusesse. Ja kui ma ennast rääkisin seda hingeteemat, et noh, meie relv, meie kapital, meie potentsiaal ellu jääda selles kõiges on see hingetasand, siis 15 minuti linna teema võib ju öelda, no aga kõik on mugav, ole seal oma hingega, mis sind segab? Reaalsus on see, et energeetiliselt panna inimesed korteritesse elama. Meil on tegelikult tarvis hoopis enamat ruumi, et sa saaksid olla ise endaga ühenduses. Sul on vaja vahepeal, isegi kui sa elad korteris, sul ei ole muud valikud, minna vahepeal kuskile, kus sa oled üksinda, meeletusse, looduse, avarusse, kus su energia saab taastuda, terveneda, aga kus sa oled kogu aeg ümbritsetud teistest energiatest, pluss ja tehnoloogia, kiirgused ja kõik muu, siis me kaotame seda hinge ja ühendust. Ja lõpuks ongi niimoodi paari kolme põlvkonna pärast me olemegi lihtsalt biorobotid ja ei ole enam seda kiipigi sisse vaja panna. Me lihtsalt, meid ei olegi vaja enam kontrollida, me oleme lihtsalt sellesse süsteemi nii sisse ära sulandunud. Ja miks inimesed ei tohi maal elada, on ilmselt ka see, et kui me oleme linnakeskkonnas, siis meil ei ole siin ju oma toiduvaru sellist, mis ei ise toitu kasvatada. Ja siis öeldakse, et kui sa tahad poodi minna, siis nii, kiip, kus kiip on, ei ole, no siis ei saa, aga maal, porgandi põllul keegi ei küsi su kiipi, et sa ise kasvatasid, ise sööd ja see kohutav väljavaade ja mis mõttes keegi kasvatab ise endale toitu. Mis ressursi raiskamine, et sul on hektar maad oma maja all, kohutav. Ja nüüd kliimat päästa sellega, et me ise loome mingid looduskatastroofilaadset olukorda kogu selle rohe temaatikaga, seda enam, et see rohepöörde teema ei ole ka jätkusuutlik. Mida mina tunnen on see, et täna meile müüakse see maha ilgete rahadega, ühendatakse neid lahti põlevkivist, mis tegelikult on üks väga hea viis end energiaga ära varustada. Kas põlevkivi tööstus kaob Eestist täielikult? Ei kao. Me ise anname sellele nii-öelda surmahoobi, enam ei ole. Ja siis välistegijad võtavad selle üle meie omade saatel, need omad äraandjad, mahamüüjad, kollaborandid, lasevad välistegijad sisse, sest neil on sellest isiklik kasu, Eesti rahvas sellest hävib päris palju ja mõne aja pärast need päiksepaneelid tunnistatakse, et need ei ole ikkagi nii tootlikud, kõik see prügi, mis siis maha jääb, mul on juba nagu visuaal, kuidas see metsik prügi meie põldudel, mere ääres, igal pool vedeleb, need tuulikud ja kõik muu. Kas need, kes täna sellest ilgelt palju pappi saavad, kas nad panevad osa raha kõrvale, et tegeleda hiljem utiliseerimisega? Ma väga kahtlen, et see jääb lõpuks ikka kohaliku elaniku teha, et tema väljavaates ei oleks mingit sellist prügi. Mm-hmm. Ja nii on. Ja neil on juba probleeme. Tuulikute lavades tehakse mingisuguseid, ma ei tea, mis laste mängu väljakuid ja mingisuguseid väga kummalisi asju, et noh, lihtsalt kuskile mujale pole neid enam piste. See on natuke positiivne, et nad leiavad viise neid siis ära kasutada. Et see on natuke positiivne, aga sellegi poolest äkki saaks kuidagi jääda ja lihtsalt normaalselt elu elama. Ja ma ei ütle, et me peame olema mingid tagurlikud ja elama, lähme koopasse, siis on kindlalt hea. Ei, ma ei ütle seda. Areng on normaalne nähtus, täiesti normaalne nähtus, aga seal peab kogu aeg olema see mõistuse ja südame kontakt, et sa saaks aru, kas see areng on positiivne, kas see on meie heaks või see on lihtsalt selleks, et meid ära kasutada ja loodust ära kasutada ja... Ja, kui kogu eesmärk on selle peale, et majanduskasv ja samal ajal CO2 kuskilt atmosfäärist kätte saamine ja vähendamine, siis noh, see omavaheline esiteks ei tööta ja üks neist on ka väga jabur. Nii, aga suur tänu Kertu, aga kui sul on mingisugune hea koht, kus inimesed selle 15 minuti linna teema kohta veel rohkem infot saaksid, et äkki oskad jagada mingid head lehte või mõnda videot? Kus juures ma ise läksin YouTube'i vaatama, et huvitav, mis värk sellega siis on, sest noh, mina olin ka ju lihtsalt mingid noppeid kuulnud ja siis ma vaatasin, kui sa oled YouTube'i, siis seal on need, kes räägivad, et see on nii hea asi ja sa ei taha ju minna kohvikus, et autod kõrvalt mööda sõidavad, et ongi võimalik inimesed kompostida mõtlema, et see on nii hea asi. Aga seal samas nad ei anna endale aru, et see 15 minuti linna idee ei ole see, et sul oleks puhtam keskkond. Selle idee on see, et sa oled ühe sellise
raami sees ja sealt välja saamiseks, et jah, sa võid saada mingi eri loa, et see oli vist 100-päevane autosõid, mingid sellised asjad on nagu välja mõeldud, et sul hullult palju raha on, siis sa saad ennast inimesena tunda selle kõige sees. Kas meil on selles süsteemis hullult palju raha? Ilmselt mitte. Noh, nendel on, nendel, kes nagu eriliste sigadustega jätkavad, nendel kindlasti on, aga suures pildis ma tunnen, et see ei ole hea väljavaade ja kellel täna ei ole sellist vaimset võimekust näha, mis päriselt toimub, siis ma ei pane seda pahaks lõpuni, sest on inimesi, kes, kellel lihtsalt ei oleks seda tugevust endas, et sellele reaalsusele otsa vaadata nii, et nad ei läheks katki. Et kui tänasel päeval kõik inimesed ärkaks üles äkitselt naksti, oo, mis tegelikult toimub, ma arvan, et päris paljud lõpetaks hullumajas, et nende vaim lihtsalt ei peaks seda vastu. Et see on väga reaalne väljavaade ja sellepärast ma ei pane neile magajatele ka pahaks. Olge rahulikult ja kui te mind sõimat, et ma olen loll, noh, ma tegelikult seda väga hinge ei võta, et mina keskendun sellele, et säiliks minu normaalne elu, et mu lastel oleks edaspidi normaalne elu kogu moos. Ma tean, et ma ei ole kõik võimas, ma tean, et ma ei saa maailma muuta, aga oma maailmaga ma tegelen väga hingega ja seda ei tohi mulle keelata. Aga ma kohe vaatan selle kodulehe järgi. finestcenter.eu, see on siis kirjapilt finestcenter.eu. Ma saadan sulle, siis sa saad äkki kuskile lisada, et seal on see ilujut kõik üleval. Ma natuke kardan, et kui inimesed sealt loevad väga niimoodi pühendunult, naiivselt, siis nad võivad vaadata, et oi kui hea kõik on ja olgu, et kui te soovite näha, et see plaan on väga hea ja teil on tänu sellele parem uni, te olete rahulikumad, teil on ilus väljavaade tulevikuks, turvaline, mugav, kõik on teiest otsustatud, nautige, see on hästi ilus väljavaade. Samal ajal minu ja sinu sugused, kelle vaim peab vastu ka reaalsust, meie tegutseme edasi, et meie nagu hoiame seda siis nii-öelda, ma ei oskagi öelda, mis see õige sõna on, aga meie tegutseme selle nimel, et normaalne elu ja võimalus, et inimene saab oma hinge ühenduses elada, et see säiliks, et teie magage edasi, kui tahate. Ja, võtke ja lugege seda lehte võibolla natukene niimoodi, nagu te 1. aprillil neid uudiseid loete, et katsuge selle pilguga vaadata või nagu te liba uudiseid kuulate või midagi sellist, et kuidas tundub? Täpselt. Aga suur tänu sulle, Kertu, jälle ja jõudu ja jaksu su tegemistes, et ikka vapralt edasi. Ja, aitäh, Peeter. Samad sõnad. Selline sai tänane Panoptikumi saade. Loodan, et see pakkus teile midagi uut ja kasulikku ja oli teie aega väärt. Mina tänan vaatamast ja kuulamast ning järgmine Panoptikum juba nädala pärast. Seniks kõike head! Vanglaplaneedi portaal on tegutsenud juba üle 10 aasta. Ja paljastanud globaalse finants- ja võimueliidi uue maailmakorra ehitamise tegevuskava. Selle aja jooksul oleme avaldanud palju artikleid, videomaterjali, intervjuusid ja isegi filme. Juba enne COVID-skendeemiat hakkasid inimesed mõikama, kuhu poole meie tulevikku suunatakse ja kes selle kõige taga on. Vastuseks sellele käisid globalistid välja oma viiruse kaardi ja püüdsid selle abil inimesi alla suruda. Kui tulistasid endale jalga ja meie vaigistamise asemel tõusis hoopis hüppeliselt inimeste teadlikus ning kogu maailmas hakati jõuliselt oma õiguste eest võitlema. Rahvas näitas, mis puust nad tegelikult tehtud on ning valitsustel üle maailma ei jäänud muud üle kui alla vanduda. Ja tunnistada, et kui rahvas nende korraldustele ei allu, siis ei jää neil muud üle kui saba jalge vahele tõmmata ja taanduda. So from what you're saying, it sounds like this decision had just as much to do with business as it did with the science. Well, so it really had a lot to do with what we thought people would be able to tolerate. We have seen relatively low rates of isolation for all of this pandemic. Some science has demonstrated less than a third of people are isolating when they need to. And so we really want to make sure that we had guidance in this moment where we were going to have a lot of disease that could be adhered to, that people were willing to adhere to. Nüüd, kus inimesed on avastanud oma tõelise jõu ja potentsiaali, püüab globaalne eliit oma tegevuskava kiiremas korras ja meeleheitlikult lõpuni viia. Samal ajal teisite mõtlejad üha tugevamid senseerides. Just see on tõestuseks, et info levitamine on üks efektiivsemaid relvi globalistide plaanide nurjamiseks. Kui inimestel on piisavalt infot, siis suudavad nad ka eliidile võidukalt vastu seista. Ja just seetõttu palun ma teil Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada, et aidata globalistide kavatsused maa tasa teha. Ei ole absoluutselt vahet, kuidas te seda teete. Kas levitate seda videot
või ükskõik millist vanglaplaneedi lehe materjali. Liitute vastupanu liikumisega, et näha põnevaid intervjuusid, tellite endale midagi veepoest või teete lihtsalt rahalise annetuse. Igal juhul on sellest suur abi ning ma tänan südamest kõiki, kes on meile toeks olnud ja eestlaste vastupanu vaimu kasvule kaasa aidanud.